Піс сині сіліг турғызып аларға чепсебіс, аннаңар иди кӱстенчебіс. Ниме, Анатолий Егорович, сірер полған на сай че чӧрчезер мындағ кӧзідіглерге че, сірер уже, ниме, устар че, эксперт полыпсар мындағ че, пілчезер че, хайдағ хоостар, хайдағ тоғыстар че. Пістің мындағ че кӧзідіглер че, вот мындағ темаларға чарылған че, хайдағ оңдайнаң алызып одырча, алай алыспинча ба, пір чирде турча ба? Ол тестегі кӧзідіглер, кӧзідіг піди паалирға чарир. Пістің чонның саблығ хоосчылары, оларның тоғыстарын прайзы туста пілчебіс, таныпчабыс. Че полған на сай оларны хайди-да пасха саринаң, пасха кӧріснең танысчатханға тӧӧй пілдірче. Мында кӧзідігі сығарылған хоостар хаҷаннаң таныстар. Оларның авторлары, тирге бе, чайаачы устар, ідӧк хаҷаннох тоғазарға киліскен, чоохтазарға, ниме, аннаңар Михаил Андреевич Бурнаков, я, Андрей Алексеевич Топоев, а пу чииттердеңер вообще чоох таа чоғыл, прай кӱннің сай, сала кӱннің сай тоғас халғанчабыс. Ниме таныхтирға, хоостар пастыра пістің чонның чуртастың кизегі уғаа чарых кӧзіділ парған. Аннаңар чоохтирға кирек, хайдағ-да хоос, хайдағ-да паалығ алча ол. Чайаачы устар олар тик чон нимес нооза. Кӧзідімге алза, олаң ла кӧрім, тағда ба, алай хазыңны ба, пірее соғды ба хоостап салар, хоостапчалар олар. Олох арада кізілернің омалары, я, тонанған кип-азахтары, ниме, читкеннері пастыра сизін одырарға чарир, хайдағ туста чуртааннар олар, нименең айғасханнар, мында кӧрчебіс, хой хадарчатхан ус ханза тартып ала, арғамҷы артын салтыр, ниме, чазағ пас парир, ады хости. Аның хыринда піс кӧрчебіс пістің тадар ипчі пурунғы кибір хоостыра тузаланып, ниме, мелей тағырып парча. Кем-де кисче ол мелейді, я, кемге-де ол аны тікче. Тігі ниме дее, аның аралдыра хоосты кӧріп одырчабыс. Харахтары хайдағ чітіг, хыйға кізі чіли пілдірче, ниме, мағат. Анатолий Егорович, алысча ба? Тоғыстар че алысча ба, хайди? Пу ирткен тустағы хоосчыларның чайаачы тоғыстарынҷа алыстырҷаң оңдай чоғыл. Олар ниме дее, хайди, чазырбин чоохтаза, ӧлім пілбес хоостар олар, я. Чылдаң чылға парып одырчалар, оларны алыстырҷаң оңдай чоғыл. А ниме хоостыра, тематика хоостыра, кӧзідігнің че. Анда даа улуғ хоостар алдыра пасха харахпаң кӧрчезің. Пу чииттернің, хайди чииттернің, пістің тиң частығларның тоғыстарынаң алып алза, ниме. А мин ам хоостарны кӧріглеп чӧр, мында сизін одырчам, прай таныс хоосчылар, хайзыларынаң піс тоғас турғабыс, я, чоохтасхабыс. Хайдағ сылтағнаң олар аны хоостааннар, пілчебіс, я, чоохтаҷаң полғаннар. Мында Григорий Андреевич Серебряков таа адир кӧңнім пар минің. Ол позының хоостарында иргі ідіс-хамыстарны хайдаң-да тапхылап алып, минің кӧзіме кірбеспін, чызып аны, наачылап, чылтырада кире, аны одырып алып хоостап одырҷаң. Ипчізі ідӧк ағаа удаа полысчаң. Анаң велосипедтеріне одырып алып, город тастынзар, алай пірее чағын хаалларзар алдар сығыбысчаңнар, иргі нимелерні кӧргілерге, килерге, тӧстенҷеңнер, хоостаҷаңнар. А пу кем, мында хай пірее тоғыстары пар Алёша Кургашевтің. Оларның хоостарын пӱӱнгі кӱндегі Гош Саглаковтың, Виталий Кызласовтың, оларның хоостары, ниме, саңай пір хоосты кӱн туза кӧр одырарға чарир, я. И кӱн туза пасха аймах сағыс кірче кізінің, сағын одырчазың, тустар, мин аны пір саринаң тустарҷа чорых чӧргені тіп алирҷіксім. Полған на сай нинҷе ӱр кӧрчезің, анҷа наа ниме кӧр тапчазың анда. Тустар палғалыза, Пір хати хайди даа, ниме иткенде мин, Алёша Ултургаш мағаа чоохтазып одырчатханда, кӧзідіг тузында мин тіпчем, сірер уғаа алып кізілер полтырзар, хоосчылар, пӱӱнгі хоосчылар, чииттер. Ниме, тіпчем, пурунғы кип-чоохтарны аймах сырлар тузаланып, ӧңнендіріп, тірілдіріп, ниме, піске читірчезер, таныстырчазар. Аннаңар, кем, пу кӧзідігні тимнеен Ирина Кононовнаға улуғ алғыс читірерге кирек. Ниме, прай килістіре чыып, тузаланып, оларның пір саринаң тимнеен кізінің кӧмес хомзынызы пілдіріп ох че, нимелерді, хоостарны анаң мынаң нимелерге тілирге, табарға киліскен тіпче, ол улуғ пілістіг кізі. Аннаңар пастағызын піди кіріп ал кӧрзе, ну, изерле турлығ ӱчӱн хоостар. Анаң соонаң сизін одырчазың, ноға олар иди турғызылғаннар, тематика хоостар ал полза че. И авторларның идӧк пірезінің хоозы пір пулуңда турча. Анаң нинҷе-де тус пазынаң кӧрзең, пазох пасха. Анзы тема кӧмес пасхарах, кӧзідімге алза че. Аннаңар олар уғаа килістіре парып одырчалар. Хайди тігде, именно ол Тудоякованың «Оғоо», «Мелее» полғаны, я, иргі кибір тузаланғаны. Мында идӧк пу хоостар удур-тӧдір полызып одырчалар. Ол аарлығ турчатхан сурлар чіли чізіл парған, уғаа, ниме, килістіреді, палапчам. Алғыс ползын. Всё, всё нормально. О.